bw'omuguzi omurobiri okubwatya buli omurobiri no komenya okuya kebo chenu kurega Ndizi TV oya wakoretera omurobiri yo ninche nande gonkuru kwa Janet Nyamwamu lero ngo tutoro kwanira igoro yerini oburwaire gosobo kongu aserini mwanya bantu nabo aterini na inde tutaraenda guchimotwe igongo gotebinga na botonyora Ndizi TV News epage yite koro ku Ndizi TV News na bakonyora emerobiri emenge gabu ebintu byose togokora ebintu byose togosemia unoboremi uri bakoretwa no Muswati Mildred Mumanyi isabari yo bonchereria ekoretwa na Ndemo Steven umugano no koretwa na Brian Sagini na yaiteire ekoretwa na Sara Nyarangi Ontita na amanga mangi amangana mayonsi no tokubeka live as Ndizi TV News YouTube na Facebook lero ninde na daktari Oimeke ucha toto yamarietande na ndere no munyagitari oki togo chukwanira go yeri ego toikaransta iga Kisi Teaching and Referral Hospital nyagitari yaitenene aso mochiobo songo Kisi County tigamba manyio mogeni werituko daktari karibu sana karibu Ndizi TV asante obwansu uwo mubusi bema tebi mwancho mulireria yani ngotoro chinche ninko maete okay asante mwancho motegereria no mulireria na bakwaniri asa mulembi emole asa mureta ngoro ku Dr. Oimeke Marita the family physician nkorwaria asa nyagitari itonene gusiengima ekorunga Kisi Teaching and Referral Hospital KTRH aso bwengi mune family physician program nyinga togotwara echigo promote yo bachenu obomenyo buya ene yemo yabo togoikera abantu twabaeresa bakibakomenya bakibagwe tunza egere bamenye bugima borobuya banyana maroire amanyi mapema baenda nyagitari mapema bagochegera maroire achirale mbuya mono daktari lero ni lini togokwanira oburere bwe lini nkororanga kero mwaka chitariki 19 mutinyukane ensengi mango chire yatwara ali tukolikoro ku World Liver Day liver neri litukoli elini ensengi ewa litukelio ngenche anere litotaraenda kuli elini ngentoki engencho yeli tukelio liko celebrate wensengima nelinga ntuna banagitari ntoiko organize lini kwa beki mekemo kingencha somobere nande lini lile number 2 ase obonene webimo byomobere ikimege tangani nelisangu skin na skin ere kimeke na kabisa asomobere yegwa tunelini ande lini ngokora lile chigasi nyinge sana chinge njaso mobere mwanya bantu ige minute ngaso gimo mwanya bantu lini ngoplerire engenche enene sana na giakora liko nyogo no konyorwo koiga na solinga tonyori abantu nga ekimeke kenna somobere gega neirikere ndubuya getunzu buya egere obuguma bwetno libo bakobobuya mwancho muri ona ko igura agoteba ngalini ndiwena tirirendwe nande litunzu bone liro mobere ime totabe ngolini eri nkimekelini nkimokieke nande nkiga gukora somobere ekimeke tokoro ngalini nekimoke gotoka sense moyo korio okori asichimba rukurunza sense moyo korio chimba rukurunza iga bono no ligotoka egasi elini lia igere chigasi nyinge sana egasi yemo no gosokia obochafu kurwa somobere ebenga ndagera kwalia ebe na mariogo kwanywa ebe ne sumu kwanyure lini nelimo liabo liekimo likegosibia of course ekimo kende kegosibia amanga osike kurusio bochafu ne enyigo lakini etarikase enyigo yo chakera selini bono igo lini liwatebire na lirire ekimo gia kabera asobonene somobere na endere ngosibirire
ine egasi emochi egokora gusibia amanyinga ogosibia amanyinga aya egasi ya kabere ase omwana omoke emesete tarakonga nkorosiera amanyinga manyinga bono red cells, white cells, platelets njiji kurwania amanyinga red cells njiji kwa amanyinga kale to egotwara white cells ne immunity igo ase omwana oromoke lini nkorosirira amanyinga pune mesete kona gokonga egasi eyi yasukibu yagenda ase emesete bono liatimuka lakini ese kunyarekana ke mesete nande asinyiro okore gasi either infection gose kende gose cancer ase mesete lini nande ngoyirarire egasi eyo ande chakorosia amanyinga lakini alirosi ndirikorosi kireki gwango gie mesete egasi ya gatatu lini nkorosi rire bintu binde ase omubiri chiminero chinda ase omubiri muna bono chi vitamins njirororo chikoba absorbed asori elini ekereria rosiri emiyonyegete emiyonye yagera iyo kuri ndagera chi vitamins njirororo kitagete koba absorbed njikoba absorbed onyerini ndira rosia emiyonyegete gose chemical gete egasi ende yelini nogo process ya mariogo ekari kwa nyure eriogo eriga enjera rirosiri nditageteria process wa somobere ebintu biri bigitaga neriko gochi gukora igasi ya somobere bya absorbed at the level ye elini eriogo nesumu ya somobere igori ngokorire gasi asogo keya obosumu gosobokari bwe eriogo yentokorokanga metabolism yani lyakonya goita chinguru chiriogo liria egere ikigwange geke kiriogo na rigo ikirase bimo binde likore gasi kiagera eriogo lirio nsirise go ikirase bimo byonsi nabona no byabeire ne chinguru mono kire ntoboko igo lini rigere standby rioka go sibia amanyinga gose obobe bori bogocha liasibia igo ndi gwate gasi ene na somobere sana indi bono lini rigotware muchando now lini ane gokoragera buya kwa manyete buya kebacheno lini nabolire buya libwate gasi ya rigokora buya lakini emechando nero ao eranyo lini lisinyo kore gasi rigokora nambe yemo infections njirororo kari cha affect lini nabali konenea kubwa lingana ase kawaida oise go check igano kunana okabako toko igwire indiri yago lakini kare arwarire toko igwa lakini kare arwarire oise go kunana bakonyaria nene ireria yachire go chansa bano kunoliwe nakyo kora bangi na bali bakare bagachekirie omwana moke bagukuna kurunsa iga serine rire gose moina iga ase spleen egotoka gose egokoro imase gusibono ekere bagukuna no kabako baliigwa igemene tingaria neneire kandi ya neneire igemene tinga abako ngumbora so mobere bakungona oborabe either infection the infection is very common and affect lini ne chi virus chi virus njiro ji affect lini unaona hepatitis A hepatitis B hepatitis C it's not common to affect lini ekere ni dia very affected erikonenea kwali iwa kero gukuna egento kende okomanyera ngari ni very affected amaisa ko bayelo kera maisa bere yero igemere ngari ni diako ya twaro bokongo abantu bali bakogenda tenda go na chasi nini bakwana nitari ba maisa ari yero bate ku jaundice yes igoneri jaundice enelini neno mwana mokena ro ko iborwa karo moke bate jaundice otwara jaundice jaundice igemere ngari ni diaye ri mwana oyo ya twaro bokongo se ndio koraga sibia iyo kali check ituma ngiye ko litrio korega sibia litrio process yo cha bolivia okay now ekwende dalili ende yokomanyanga lini lya twara bakongo amache kero goitera amache ase kigusinga kia majaguru nara yu amache kero goitera amache bono kero goitera amache urine ulikuwa na ase kigusi ndiri gwatoka bijanye trasosa Jinson bono go amache okonyora koba ekara yeturungi ya machani
gose sondeli mwamu ntwanjiri gwatura marita ye products igo sondeli mwamu mama nga soda kie kokonyora mache agukare eturungiria machani gose kare sondeli mwamu igone dalili ya mangalini liago tiriri buya edalili ende kerali ni ritari buya okuyegi mubiro mugima akonya monda kuyegi kabisa agwe koyo mubiro mugima kwa maana na bate dalili ende buna bono manchisa itwate bali jero edalili ende ndio kondoranga echo enene echagwe koba white gose gray naturally ekara ye chagwe bwende koba ida green gose brown lakini kondore kale ngawe tani yo especially kerere white gose kerere gray yonga manga lini liago ya twaro mochando engenchende yoko manya gose dalili ende nga lini ya twaro bakong nekero konyoranga amanyinga gotari go cloti buyego anya manyinga gotari go cloti buyego kwanyanga gose mabro chakre kurusia manyinga wetane kerengo okobetwa ke kwanyoro ko kurusia manyinga mono kero kena baranga lini ya twarre obakong ine dalili ya mende edalili ende lini ngo kwajari ndagera kero kwa ndagera ya bere process ri mobere kwa jura se ndagera ya besto goli nesto ye ndagera eso to ngali ndio koragasi esto ye ndagera ego ba affected kwanga glucose monda go glucose ya triko ba normal levels on rerense dio okumuraga lakini glucose rerense kero esto ya bere affected ine dalili ende yewon bono tidalili tinjikali tinyinge bono kero monta nyolire dalili enta ayemo wikaganye titinde chonsi pigo se dalili ayemo nabo gakochaka wikaganga maybe dini liane liansire gusarika kiagana nabo ranyora bwate echo endabo maiso tali yero ne dalili ayemo nalio kora mu genda gocheki gose ngakito monta pa to ganyo to dalili chonsi bima utana gitari okay to ganyo to dalili nanda yomana utana gitari amatukaya etogote banga ne bana ko igwete ngambu yore injunya gitari togokore ndogoro kanga annual medical check up egente ke moto check ase annual medical check up ne lini okay annual kero mwaka limo emineti kero mwaka limo mara limo wacha gitari to check ya ebimo au bimo bere aseka mokia kibo bili togo check ya ne lini egere tonora bako mweli ni mapema wataragendara ekera paite moko twara amaisare yelo amacha ko bae turungi amachana oja gwe ko yo mubero mugima dini rianenea wacha ko iguboroga sense metota sisi ndigotoka yoko ndoranga lini ria ruada mutuka mange dia chirara igona kera to chaka to check malimo mwaka onyo bako ngororo to abanyara mapema mwanchu murigereria uno munyagitari agoteba ekwanya go chekiwo limo mwaka omubero omugimari ebimo byonsi byomubero mwaka omugima elinde baligereri lini kuneli togokwanera rero baligereri nebimo binde tosukankora na tole elinde tole rene ngakero kwachire nyagitari na kibago gokora Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi ekampani ya Davis and Shatcliffe nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigutumike stima nkoni abalikiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache ichichigutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bago kubuguria umusigo gwikasenka yao
nigo bagutoka imeyu muchukisi ase baraya Hospital Road ang'e benki ya Credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba inoti isano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere ibere gose inoti ibere inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inya Davis and Shortleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka kimashini cyekerero Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biamono mwanchwa ase okobana intwe buna nagotebi kare togotoka Ndizi TV News no emeroberi yonsi pia Ndizi TV egotoka no tokobeka na kwa enyoreroro ere YouTube Ndizi TV News mukwa natwange igoro yerini ose oborwaire gosobokongu aserini ndio kumanyanga lini lyanse gutwara obokongu elindo ende nyagitari ochekiwe buno munyagitari ateba ukoigutu akeigo ngalini gose nkoigore bororoga iga sate bali ni rigotoka naboko enda origereri wa maisa gochaka koba yelo naboko genda origereri gochaka gwekoya okweyagi wateba daktari wateba okweyagi ogwekoya yebona tari okweyagi kori ngoromo gimatari ageta masaka mo ogwekoya kori toteba ngame kwararete chinsuri chigakoroma na nsuri tobwati nyomba naboko genda cheki ura usikonyo aneri ni ria chakire gotwara omochando ne binyamanyerero biri bindo munyagitari ateba bono tigango torigereri nga wachire nyagitari na kibao chibakora erinde bachaka goteba na kibono iri nerini daktari egente getangani kare gwachire nyagitari uikanda gotegerera kwanza ontebie story ngakia maisaya achagete bagakaba yero ndi achagete nakia achagete edaliri gose kemanyerero kende uratwara muberenkerekia ite nabura tene gweteriberera gusota ebengangwa chiete ase maredi gutoka mono Kisumu gose Mombasa okay gose ngoru ono bato bokendo konyegari kabisa chine ngo watichire kena gotegerera story egwanda birikere gento nakubolia maswali kwangeneria already gochakande kubeka ase list yame ngaje bakongbolera ikirikoba korengana gwanda be story ere na rona go examine na go taiso ase getandaga na check inda na check ya maiso na check gekuba na check chinengo ibimo bionsi mobere na nyora findings injiri jina chiri kanse kana mentre story wantebi ne kana go pimi na go examine ri na ko ligereiri na mende bibere na mako narrow down ye list ya ne makongo ali na ali getensenga wana list ye postponere yega amana kwa mwanga test kechiria obwenta konyo gokorerwa egere tumanya go comment na bionsi bitumanya ngayo bakongo bole nkimo kikimo bere kwata bakongo igo kubono ne first stage yo kolingori omonto kuno kolingori omonto ono first stage na gotegereire na gopimire na mabokane na rona gotuma elab namba ibere no gwake bicha yelini yate binganga kingana ase size ngakie korrekana lini rirwaire na bikorekana ase bicha buna rikorekana kali rirwaire ngorekera ndo bako nyenye ngombe nkaria kera ngombe cia kure mobasokana nkonyenywere gose nemboli egende getangine bagurire lini ranga kilini rire baligirie kala yelini izi kona chunga kiri kona cheka ngakiri arengeri ngana mundu nabako manga lini neli rwire ngose ne ndiarengeirwaire egendo kende togo pima ko check lini na maji nabako tengendo itera maji bikaga chubaga gato check ibinto mbiro chemical ibire so togo pima sa macha ya tomanya bangonga ngakiri lini likale gose number 1 ne kale ri watebete ekala nabako na gwantebiri ostomanyeti teribando bantu bago tebi kara nabana nyetamanyeti igo nabora atinya kitare so liegente kengaopi lakini kenara kubolia maswali ngobolia ngotumogore sigara kunyora amaru koika asa test chiringo lika eyemo ya bebe lini egere manenga amaro ya kwa nyure achakire ko sambalini ko stara sambalini igo amaru
kero kwa nyura mange na lya guchi kusambali gose maru andonsi generally amaru ne sumwase lini amaru tari chamone lini okay eba make eba mange nabantu eba iboire ao muntu naro nanywa maru amasini lini ligo sambeka naro na bakunyigirete kigima yaire miaka lini ya mago sambeka yo bono tokoliri monto yo motebenga oyoria endera sambeka benje bono tiganyu ndigo sambeka kero monto aiboire ao enjera lini lia goligo BF kozeri kwa ndo amaru tari ero lini lia nyarebe tia koriki ila ndo amaru lakini ende bottom line all amaru na amaru bo mwancho muri kero munyagitari atebire amaru igo amaru ngo chiare achanda lini igo na botogo ori okonyu na bogo chaka gotiga ngora na bocha kwanyora gwatige nayo tari konyu to chaka konyu kiagara kwa igure lini ne kimo kiengencho asomobe bono umuntu chire kwanyorire nga ne lini kurwa bono na kiokora now egento kirina tagate go correct ntarago ntara answer iswali kwa boli amaisa kwa bajero osikutora maisa le yero tariri ni yo kadira gara maisa bajero monto gwate malaria na boli maisa kwa bajero malaria yes lakini so sa kirini na boli ko korga lini ndia kuno na malaria yega okay igo toro ndo bwenzi gwata maisa le yero ata banga na che kirini ngari ndia sire gotora muchando ba to gendo ji ku request ringa mangita na to tebete maisa garali yero che kirini ebindere bigo kwenda go check ekamo kyabo ne li oseri dia check wo wona ki kwanche kirini yebono ere ani wango bwa tebire nga ne lini tariri ndio kadira gara amaisa ba yero ebindere bigo bira gara amaisa ba yero now watching na gitari twanyorenga bakungo bura asilini nga kitokora ambaye mo ukatoma ninga inkieko garali ni ya ulia twaro muchando anya na maru ukatoka tio tiga maru anya na maru okero kende konyora kwa nyure affectri lini ukatoka tebio tige maru gali anya ne unaona maru kera koteba maru community amaru ga kebonya gitari na maru gali ya kienyeji bantu bari bagutumeka mesonyo ntonga gali kwanyora nga asambire lini ono mona abana herbs emete mona abana bake wana muna ntuba gusiga iga abangina baito bali bakara ba maukoro na ba mama bande mbanje te kwa abana emete sana ena mbenyinga ya abana tubwate chi ward kera kwa chekirini akono really affected oko chikoboli go kolingo lingora se history kwanyoranga omwana oyo eweekend mako na kunye ko kwa emete ego sumunto ewa inyoranga into abanyagitari atusomerete abanyagitari bwa kisasa tutara kuligireria ogo ntubwate amangana eliogo eringa endosi wenda kwa gwenga naiga kuwetani yachire wa affect ebimo bye mubiri lakini meteri abana bakoegwa umete maite information inga okomwege jiko lieka ndago segeke ama tukanga nangaki wana ne toko baru anda rundi kwa nyoranga kero kenda itire ebimo ekemo kyabo kerikere dini anya infection egara tari ni kaba affected etoko treat infection ega egara ni correct dibuene anya cancer kera ni gotora dire cancer okay chin infection ejire agara lindi tware cancer eye moya infection agara tware cancer neye korokunga hepatitis B infection yende ekolenta bakongwa selini bakongwa bokoro cancer yelini na aflatoxin aflatoxin ya mono ekuruase ebintu byasarikire na chibando igana igweterinde baba eda chibando ochidagera chiri chemekebe chindagera chemekebe ne chimbe sana bachikolenta aflatoxin tari chemendagera ebintu binde bina chispice kokora yes serious na bachigotwara aflatoxin now umuntu naro kwiboringo mugina naro mogotu igali gosene village maria otabtinga nabwatorere bwa cancer yelini ngayanyeruseti oise kubwate history mugina oyo nabora anyore kare kunywa ebusa ebusa igekorosi kwase ebituma biri ebigundo ebituma ebigundo ngera bya ebigundo na aflatoxin okwanyanga unoko nywe myaka emenge ini liaba affected kwanyora cancer yelini asuri aflatoxin ekonoro kuna kunywa now aflatoxin yega tarikero mondo goba expose na aflatoxin onyora cancer yelini ntwata makero monta iboire ao mondo naro onyure ebusa miaka na 80 atana kanyora cancer yelini
kubwata kana akiri ni diari okoraki liko process ya aflatoxin area lini nekimo ekamo kiabo kimaite kwa erosia ekalia very affected ngojereria di eros nambe toko nga regeneration self regeneration engabne nchara kare kwanye nitira nankomerere igoli na ona ria very affected asegete andli kari eros lakini ka eros yokoiga to nga maro soko mono na ona ranga eros maka ya koreki yasini ngenda eros yego nakala toko kubonya wando itonga ebi ntombi yoko na toko titagira ndiro toko ndiro chibusa amaru wafe itiri iriko na kwa amabera make igoiga one toko igwera amachiko ayo gotira ona ya bera affected nuriko ba affected toko na kwa place ntuike engakio kwa yebiro ntuike engakio tokwanira amagwiri ako agocha sirinya kwa kolidini ntonya kwanira osingejo yebo bono singejo chinga cheto kwera chibiti nikiora de mwanchu murigere igoro yeli lini nekimo kingejo sana semebere amagimaito nekimo kere number 2 asobonene asemebere yaito ekimeke ne pia somobero ito nelisangu egasi elini nere nyinge egasi emeto ateba okorosia manyinga okogacha manyinga ogotibia manyinga yani ogokonye mobere korusia obochafu buri bwero siria somobere kwa nyura mariogo amariogo igagwetera aselini akanyuchinguru lini eliga ngotokonya lire korose chi vitamins igete ne chi mineral chinde ande ko chigacha lini eliga ngokonya lire nonekera omonto alire gosene esumu ire taragende nda emesemebere osase bino binde byomobere asatanga ni agoeta aselini igo kolindalini itware obachenubia negento kengenjo ogochakera asekero mwana alira ramori mo nginali ndagerere ngiere nchenu tatumeka amariogo nabono amaru osamariogo agura kurwa second ovyo ovyo achu affectirini lio mwana nakero mwana iboirwe koika gwendagere nchenu ale ndubuya tae umarioga achu affectirini liga nabono amasaro aliriwe bana bakoebu emeteri gosunyunduka bana baebu nguchere asalirini nabora ke ngali nilio mwana ndirasarika asuli atrarore dalili lakini ndiko na gukungora ngora nekero mwana abiro monnego ika asobiwa kya kwerenda airende ne chini feki no twate ba hepatitis B yone cha ifingwa affectirelini tali binde bigundo munabono ebinde gwate aflatoxin anywa macha isaine akora masoesi amariogo otumeka alioko munagitari alikire nasa matukali munagitari alikire alio lini rabe lichenu lire mtoba kwa somobere daktari koba yebiro na mange kwa ruta ote mwancho murigereri bona amabuli narabwatari aragania buli kwali kwancho moy namba yesimu na ndomote asogotoka asori obwate liswali linde aratake kubolia na bakonyora ase namba ya 0705 197 752 0705 197 752 asabali baratumeke email oimeke md1987@gmail.com oimeke md1987@gmail.com gotokande ase Kisii Teaching and Referral Hospital usikobuli Dr. Marita na bakoro kiwa sende usikunga keresimi na bango tabia sogocha na ase private clinic kia nekere Oasis Special Hospital Kisii usiwa Kisii miororo usikobuli Dr. Marita na bakoro tabia sende biamono daktari mwancho murigereria ona semi asemi umwamu undaga semiwa agachaka bo munyagitari undaga semiwa akabo muraria undaga semiwa akaba no yole maiga yechi kamera agaiga okubwate gento togokwana esemi nere yiga togokwa gochiga na no bwato bosemi ubura nyare goto namba nere ga bwa screen yao na bugo twakere sino tebe mbosemi kyo bwate linde oichega iga osemi oyomino osemi umugusi mwanyagitinge tianko no morobero itogaiga kuna botambe ngotebi eanche bwanche tomira nande chinga kichinde kiwonkoro kwa Janet Nyamwamu.